Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, dan malam dimanapun kalian menonton video ini. Semoga kalian sehat selalu dan dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala rezekinya masing-masing. Nah, pada pagi hari ini di hari Minggu, saya bersama keluarga besar ini pengen liburan di sawahnya Nenek Salsa. Kebetulan neneknya Salsa ini dia tanam jagung. Ya, jadi rencananya kita pada pagi hari ini pengen bakar-bakar jagung, guys. Jadi mamanya Salsa, neneknya Salsa, Mahfudiansa, ulinya itu sudah jalan duluan menuju ke tempat pembakaran jagung, guys. Jadi suasana di pagi hari ini seperti ini, Mas Bro. Jadi teman-teman bisa lihat. Jadi ya ini kisaran jam 7 ya. Kisaran jam 7 pagi. Jadi yang di depan sana itu ada Fatimah bersama mamanya. Jadi padinya neneknya Salsa alhamdulillah ini baik-baik saja, guys. Jadi rumputnya sudah pada dicabut. Jadi ini tidak ada lagi rumput di sini. Jadi jalannya juga harus hati-hati karena memang di bawah padi ini ya banyak air lah. Ada sebagian yang kering lahannya, ada juga sebagian yang basah. Jadi Fatimah, waduh, itu testanya itu sudah dijahit, guys. Karena dia jatuh, jadi 3 jahitan. Ya, jadi salam-salam aja buat keluarga besar yang ada di Donggo, Doridungga, dan sekitarnya. Terus keluarga besar yang ada di Jakarta, Tangerang. Terus keluarga besar yang ada memang di Kecamatan Bolo, guys. Jadi sawahnya Nenek Salsa ini berada di Desa Rasabau, Kecamatan Bolo. Jadi suasananya alhamdulillah. Jadi kita akan jalan ini, Mas Bro. Jadi harus hati-hati memang jalan di sini. Ini kelihatannya ini jagung-jagungnya ini sudah dimakan sama apa ya ini? Kayaknya dimakan sama ulat sama tikus juga, guys. Jadi kita jalan. Halo Fatimah. Hello. Waduh, ini kasihan sekali testanya, guys. Aduh, jadi di samping kiri ini teman-teman bisa lihat ada gubuk yang reok ini, guys. Salah aja, guys. Jadi selajanya Nenek Salsa kondisi keadaannya di tahun 2022 ini keadaannya seperti ini di bulan Februari ya, guys. Jadi meskipun reok seperti ini tapi fungsinya sungguh ya masih luar biasa ya. Untuk tempat istirahat lah. Kalau misalnya kita cabut-cabut rumput atau kita panen nanti padi ya istirahatnya mungkin di situ, guys. Jadi lokasi kita pembakarannya itu mungkin di bawah pohon kadondong itu, guys. Jadi itu di sana sudah ada nampak Uli. Oke, istri dari Bang Mahfud, guys. Jadi kita jalan aja terus. Aduh, ini kayaknya sudah menyiapkan api-api nih, guys. Arangnya juga sudah siap nih. Hello, guys. Ini ada Bibi Uli. Kita buru ikan, buru air. Enggak ada kakak Iyar sakit. Jarang. Di rumah kakak Iyar. Oke. Guys. Saru take. Ini neneknya Salsa. Itu paman Mahfud. Ini Salsabila. Dadah dulu Salsa. Ini kasih dulu ngomong sama kakak Hil juga ini. Iya, sebut semua nama teman-temannya di Donggo itu. Siapa aja? Nama temannya di Donggo itu, Sasa. Faiha, Insani, Aco, Salsabila bakar jagung hari ini. Nur lo hanu pikir.
Do you wanna know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and it's smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align, and it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry of tomorrow, for now you're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. As long as you're in my